Dan ni heno yn dod at fwrdd yr arglwydd. Efo'n gilydd, wrth gwrs. Dyma'r fraint wyau gawn ni, fydd, cael dod at y bwrdd efo'n gilydd. Dwi'n sicr fy hun nad oedd oedfa'r bora ddim yn gyflawn heb bod oedfa'r hwyr yn dod â ni at y bwrdd. Felly fe gochwnnw ni, drwy ganu'r emyn 207. Ac ar ôl i ni ganu yr emyn, mae gynulleidfa'n sefyll ar ei thraed, i gyd adrodd y gyffes Feron ffydd. A mae honno i'w chael, dwi'n credu ar ddechrau y llyfr emynau. Ond i gychwyn 207, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni syflo i le ni di anage yw, cyfamod gwir. Ni chyfnewidir chwaith, maint ei pla, daw tyrfa i ben i taith. 207. felly, y gyffes Feron ffydd sydd ar ddechrau y llyfr emyna. Credwn yn yw dad chollallluog, greawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, unig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr,
drwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes, a'i atgyfodiad, gorchmygodd bechod ac angau. Fadda i ni ein pechoda yn cymodi a Dyw. Credwdd yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credw yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgythyrau sanctaidd, ac yn weinidogaeth y gair a sacramenta. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol, trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben penna dyn, yw gogoneru Dyw, a'i wynhau bydd rhag ywyd. Mae yn darlleniad ni heno yn dod o Efengi Luc yn heno 21, cychwyn darllen yn bedwaredd adnod ar 10. A'r hyn sydd wedi mynd cyn hynny ydy'r paratoadau a wnaeth y disgyblion iddyn nhw o Iesu Grist i dreulio a dathlu y Pasg hefo'i gilydd cyn ei bod nhw yn ei weld o yn dioddef. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd a'r apostolion gydag ef. Meddai wrthynt mor da yw'r y bym yn dyhau am gael bwyta gledd y Pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Oherwydd rwy'n dweud wrthych na fwy taf hi byth hyd nes y cyflawnir hi yn heyrnas Dduw. Derbyniodd gwpan, ac wedi diolch, meddai, cymerwch hwn, a rhannwch ef ymhlith eich gilydd. Oherwydd rwy'n dweud wrthych na dyfaf o hyn allan o ffrwyth y wynfydden, hyd nes y daw teyrnas Dduw. Cymerodd y bara, ac wedi diolch fe'i torodd, a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe cymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, sy'n cael ei dywall eich mwyn chwi. Ond dyma law fy mradychwr gyda'm llaw i ar y bwrdd. Oherwydd mae mab y dyn yn wir yn mynd ymaith, yn ôl yr hyn sydd wedi ei bennu, ond gwae'r dyn hwnnw y bradychur ef ganddo. A dechreuasant ofyn ymhlith ei gilydd, pryn ohonynt oedd yr un oedd am wneud hynny. Diolchwn i Dduw am ei air i ni na heno. Ganwn ni'r ail yn mynd, 209 ydy hwnnw. Anfeidrol, greawdwr a thad. Rhagluniwr hos oelsoedd y llawr. Trigo uwch law pob mawrhad, o derbyn ein diolch yn awr. Wrth gofio dy ddoniau erioed, tryfeddwn dosturi mor fawr. Anfeidrol, greawdwr a thad, rhagluniwr hos oesoedd y llawr. 209. Alleluia.
Awrygwn di o arglwydd am y fraint yda ni'n ei chael y noson newydd hon. Does na ddim un braint arall sy'n debyg i hon. Cael ista wrth fwrdd ein harglwydd a chael cwmnia hefo fo wrth y bwrdd. A'r gair cyntaf a ddefnyddiwn ni wythnesau ydy diolch. Heb fod yno ni rinwedd o'n heiddo'n hun, mi rydyn ni'n dod ar dy wahoddiad di. Heb fod yno ni gymhwyster, eto da ni'n dod. A mae grasol a thrigarog yw'r arglwydd. Gwirfrydig i lid a mawr o drigarogrwydd. A da ni'n sylweddoli, mae dyna ystyr yn y gwahoddiad a gawn ni. Cariad di ball, sy'n honna nad ydyn nhw'n sychu. Bendithion a frifed na allwn ni mo'i cyfri. Os yma yn un gair ein tad, wrth nesau, a hwnnw ydi diolch. Gwasanaeth o ddiolchgarwch ydy'r gwasanaeth o sacrament swper yr arglwydd. Yn anad un dim arall. Da ni yn cydnabod yn diffygion. Da ni'n cydnabod yn gwendidau. Y temtasiynau sydd yn denu ac yn baglu o bryd i'w gilydd. Y colli golwg a'r fawredd a'r hyfeddo Duw yng Nghrist. Mae hynny hefyd yn rhan o'r temtasiynau. Gadael heb i gwneud y pethau dyle bod ni'n ei gwneud. A gwneud pethau na ddylan ni fod yn ei gwneud. Dyna'r stori. Ond, y tu hwnt i'r stori. Mae'r cariad sy'n llifo yn cyffwrdd, meddwl a chalon. Mae'r cariad sydd yn glanhau ac yn puro. Yn llifo tuag ato ni drwy'r bara a'r gwin. A pha faich bynnag sydd ar yn sgwydda ni. Gwaith baich methiant, neu faid, neu syrthio'i demtasiwn, baich ofn ac ansicrwydd weithiau. Da ni yn ei cyflwyno nhw i ti. A da ni am ei gadael nhw wrth droed y groes heno. A da ni'n gofyn am i ti yn dy faddeuant yn rhyddhau ni o gaethiwed y pethau'r rhain. Y gallwn ni dyfu ac aeddfedu yng Nghrist ac mwyn Crist. A ni'n cofio bod cenedlaethau lawer oedd bobl wrth ddod at y bwrdd wedi teimlo o gosrwyddi.
A dyna fydda ni'n ddymuno yn ystod y gwasanaeth hwn o sacrament swper yr arglwydd. A gorwn felly ein calonau a'n meddyliau a'r hawn yn hunan yn dy law. Wrth i ni baratoi yn hunan i ddod a'ch chymeryd o'r sacrament hon. Fel y gallwn ni yna godi ar yn traed mewn diolch i'r holl alluog Dduw. Da ni'n cyflwyno felly ein hoedfa ac yn cyflwyno ein disgwyliadau yn enw Iesu Grist. Yr hwn sydd di'n dysgu ni i weddio ac i ddeud efo'n gilydd. Wel, noswaithau chi gyd. Hyfryd eich gweld chi. Mae'n ddrwg o'n i'n efo chi bore yma. Ond, ges i gyfle i fynd i'r Eisteddfod ac mae'n fas hyfryd iawn a dwi'n gobeithio gewch chi fwynhad maes o law. Mon gair i ddeud mae'n hyfryd cael cyfeillion a'n ffrindiau oll ynghyd gyda'r teulu undebol ynghyd. Hyfryd iawn eich gweld chi. Cofiwch fod y croeso yn parhau wedi'r oedfa. Mae yna lluniaeth o sgam gyda chacen gri, felly dewch i sgwrsio a chymdeithasu rhyw ychydig. Tro Eglwys Tabernacl fydd hi y Sul nesaf i'n croesawu ni, ac ar yr amseroedd arferol 9:10 yn y bore a 6:00 yr hwyr, pan geir neges gan y parchedig Barry Morgan. Wel, os ydych chi am fynd i'r Eisteddfod, wel, mwynhewch. Os ydych chi am ei wylio fo ar yr teledu, dwi'n siŵr gewch chi wledd. Ond diolch i chi am eich gwrandawiad. Fe hoffwn i ddweud chydig bach am yr casgliad rhydd heno, yn mynd ar 2 achos sydd yn agos iawn at ein calonna yma yng Nghaerdydd. Cymorth Cristnogol yn gyntaf, gyda'i hapel ar gyfer Venezuela, ac yna ystafell fyw yma yn yr adeilad yma. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Gymerwn eich hoffrwng yn awr.
A diolch wrth gwrs i'r parchedig Dafydd Andrew am ein harwain ni yn ystod y dydd. Diolch o galon i chi. Fraint gyda ni ein tad cael cyfrannu. Da ni'n meddwl am bobl Venezuela. Da ni wedi gweld fel y sardiwyd i hadeiladau nhw, di nistrwyd i cartrefi nhw, pobl ar goll, a phobl yn greisiau Covid a hiraeth a ffôn. Da ni'n cyflwyno nhw i ti wrth gyflwyno'r hofion rhaid. Da ni'n meddwl hefyd am yr rhai sy'n cael gafal ar obaith newydd o fewn yr adeilad hwn. Am yr rhai sy'n gwasanaethu yno ac a gwneud y gwaith yn bosib. Y ddau achos gyda'i gilydd yn arwyddo i ni y bresenoldeb yng nghanol poen a dioddefaint yn y byd. Mae'r gwaith hwnnw yn dal i fynd yn ei blaen. Diolchwn a chyfrannwn ac ofynwn dy bendith ar yr hoi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Yn hemyn nesaf ni di 214. 214. O gariad nam gollyngu i, gorffwysfa fenaid y not sydd. Reinioes roddaist cymer hi, a llawnach, glanach fydd ei lli, yn eigion dofn a fydd. 214. Amen.
Da ni am fyfyrio ar yr adnodau ddarllenis i ar y dechrau. Yw cael yn Efengil Lyc, ail benod ar 20, yn darllen o'r 40 adnod. Sefydlu y sacrament o swper yr arglwydd. A dwi eisiau cysylltu yr oedfa hon hefo yr oedfa bore yma. Oherwydd wedi dilyn hynt a helynt effi ymlaen â Ffestiniog. Mi ddeithon ni i'r casgliad fod na drysora mewn cymdeithas llom a bod na obaith wrth i ni ymuno yn y gwaith o adeiladu cymuned ar y drysora rheini. Ac mae dyna di tasg yr eglwys. Cysylltu y ffydd a chyd-destun ydy hynny. Fe ath na genhadwr allan i Affrica o'n plith ni yng Nghymru 1823. Mynd yn llawn afiaeth a sel. Fysa ni'n ei alw o siŵr yn sel Efengylaidd. A ffeindio wedi mynd yno fod y broblemau dwys yn wynebu y cymunedau. Un ohonyn nhw oedd sychdwr. Coeliwch neu beidio. Sychdwr. A'r sychdwr wedi peri colli'r cynheia yn gyfan gwbl. A hwnna'n ofid. Dŵr, 150 o filltirodd i ffwr mewn afon. Yr afon fawr. Ac am ei gof oedd Isaac Hughes, am ei gof oedd o ran yr hyn ei grefft. Mae o yn un o'r rhai sy'n arloesi i bi bellu dŵr o'r afon i ddyfrhau. I ddyfrhau y cea, i ddyfrhau y gerddi, fel nad oedd y swchdwr ddim yn crebachu bywyd mwy. Cysylltu y neges a'r cyd-destun. A da ni'n cysylltu'r neges o'r sacrament o swper yr arglwydd a cyd-destun y Gymru gyfoes fel wnaethon ni darlunio hi bore heddiw. Pwy oedd yno? Yn yr oruwch ystafell? Wel, 12 y 12 disgybl a Iesu Grist. Pam oedden nhw yno? Wel, mi roedd o wedi anfon dau ymlaen llaw i drefnu. I drefnu bod nhw yn bwyta gwledd y Pasg efo'i gilydd. Ac ar hyd ac ar draws y canrifoedd ers hynny, y mae pobl Iesu Grist wedi cyfarfod i dorri bara ac i yfed y cwpan. I dorri bara ac yfed y cwpan. Pwy sydd yn yr oruwch ystafell heno yma? Wel, dyma ni. Bob un ohono ni. Yn hanesyddol, mae yna label gwahanol arno ni. Rhowch y labeli o'r neilltu, achos yda ni yma efo'n gilydd heno yma. Dyna pwy yda ni, ddisgyblion yr 11 ganrif ar 20 yn y Gymru y gwelson ni bore yma fod angen mawr o'i mewn hi. Be da ni'n neud? Wel, fel yr rhai drwy'r oesoedd, da ni'n torri bara ac yn yfed y cwpan. A da ni'n gwneud hynny fel unigolion ac fel cynulleidfa o ddisgyblion Iesu Grist yn y lle hwn
ac yn gwneud hynny mwyn yn bwydo a neges y ffydd o gariad sy'n rhoi ei hun yn llwyr, gyfan gwbl, corff marw ar groes at gyfodir trydydd dydd, rhoi ei hun ac yn deithio ni'na, gwnewch hyn i gofio amdanaf. 3 pheth ydw eisiau grybwyll. Yn gyntaf, mae torri bara a gyfed y cwpan. Yn weithred da ni'n wneud i gofio Iesu. Yn ail, mae torri bara a gyfed cwpan yn weithred da ni'n ei gwneud. Fel y bwriadodd o, i gadw'r ddisgyblion efo'i gilydd. Ac yn drydydd, mae torri bara a gyfed y cwpan. Y weithred yna yn fwyd. Yn fwyd mewnol, yn fwyd ysbrydol i bob un ohono ni. Ac fel pobl Isaac Hughes yn Ne Affrica 2 ganrif yn ôl. Ac fel effi ymlaen â Ffestiniog, a'i tebyg yn y Gymru gyfoes, da ni'n sefyll mewn angen am gael yn bwydo yn feddyliol ac yn ysbrydol. Ywch ni rhaid i pyn bach mwy o gnawd ar yr esgyrn yna. Da ni yma i gofio Iesu. Y gwahoddiad ydy bod ni'n cofio Iesu fel da ni yn ei nabod o. Mae'n siŵr gen i fod y 12 disgybl a gwahanol atgofion wrth ddod at y bwrdd. Pobl wahanol yddan nhw. Mi roedd Pedr yno. Y dyn oedd yn mynd ar frys a'r dyn wadodd maes o law. Oedd o yno. Mi roedd y disgyblion eraill i gyd efo fo yno. Oedd yn sôn am Lefi, mab Alffeus bore yma. Mi roedd o yno. Mi roedd y gweddill ohonyn nhw. Bradwr yn ei plith nhw. Mi roedd ynta yno. Amrywiaeth o bobl, o ran cefndir, o ran deall, o ran dirnad. Amrywiaeth o bobl. Gnewch hyn i gofio amdanaf. Be da chi yn gofio? Be da chi'n drysori am Iesu? Yn bywyd personol ni ac yn bywyd yn heglwysi ni. Mi fydda'r rhai wrach yn cofio am be ddudodd o, i neges o. Yn cofio ei bregethaf o yng Galilea. Byddai eraill wrach yn cofio rhai o'r straeon le farodd o. A mae yna nifer da o'r rheini yn Efengi Lyg. Yma mae'r Samaria Tregarog. Yma mae'r chwilio am y darn arian oedd ar goll. Yma mae chwilio am y ddafad dath ar goll. Yma hanes y mab a fradlon. A mae yna lawer eraill. Cofio Iesu y storiwr. A'r storia'r heini yn ddifeth, yn alwad ac yn her, meddwl a chalo, yn ysbrydol. Ni'n cofio'r heini? Mi fyddwn ni'n cofio wrach i weithredoedd o. Ac yn sicr yr heini oedd wedi gweld yr heini, mi fydda heini'n dod i'r cof. Mi fydda eraill wrach am gofio fo yn herio pwerau i oes. A fel gwelson ni bore yma,
yn treulio amser, yn rhannu cwmni hefo bechaduriad a phyblu canod. Yn ista ac yn dweud wrth bobl felly, boes, da chi'n cyfri, da chi'n perthyn, da chi yn rhan o'r teulu. A mi fyddan ni'n cofio y neges yna, yn byddan. Mae yna wraig mewn un o'r eglwysi ni, a fyddai'n gweld ti ddwy bethau dair bob blwyddyn wrth fynd yno. Ac ar ddiwedd yr oedfa mae'n dod atai ac yn dweud yn Saesneg, mae'n siarad. Fyddwch chi meddwl hi golli sy'n ngŵr, 2-4 blynedd yn ôl. A byth oddi ar hynny dwi wedi teimlo llaw yr arglwydd yn ynghynnal i ac yn fy arwain i. A mi fydd gen rai ohono ni brofiadau, byddan. Profiadau cynnal a chadw ac arwain. A herio, wrach, mewn rhai achosion. So, da ni'n dod efo'n gilydd ac efo'n hatgofion o Iesu Grist. A da ni'n dwy'n rheini i gof wrth i ni baratoi i ddod at y bwrdd heno ma. Cofio Iesu. Ac wrth dorri bara ac wrth yfed y cwpan, da ni'n cofio'r weithred honno, sy'n yn galw ni i ffocysu ar Iesu ei hun. Dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth, cadw'r disgyblion efo'i gilydd. Am bod na amrywiaeth ohonyn nhw, mi fydd angen rhywbeth i'w dwyn nhw at ei gilydd o hyd. Un, wrth gwrs, yn bradychu ac yn colli sedd. Un arall yn cymryd ei lefo, wrth gwrs. Be sy'n rhyfeddol yn wyrthiol o ryfeddol wir ydy bod ni yma, heno, yn Gymru, Cymraeg, yn y ddinas hon, yn torri bara gyfer cwpan. Mae o'n wyrthiol o ryfeddol oherwydd mae o'n mynd â ni nôl i'r o'r uwch ystafell. Gan bod na bobl ar draws ac ar hyd y byd wedi gwneud hyn o'r cychwyn cyntaf ac yn dal i wneud hyn heddiw. Mae y sacrament yn cadw ni efo'n gilydd. Mae hi'n rhoi i ni hunaniaeth, identity. Pobl y torri bara a gyfed y cwpan yda ni. A phan fyddan ni'n edrych ar hanes Cymru, mi rydyn ni'n edrych yn ôl at pobl fel Dewi Sant a'r seintiau cynnar, sefydlol gymaint o eglwysi yng Nghymru ac sy'n dal i fod yno. A da ni'n dwy'n i gof o Dewi a'i debyg wedi bod yn torri bara yn union fel ni. I fod o wedi etifeddu oddi wrth Gristnogion y Corinth ac Ephesus a Philippi ac ati yn y Testament Newydd. Mae'r llinach yn mynd yn ôl. A mae'r llinach o ddyddio Dewi Sant yn mynd yn ei blaen o genhedlaeth i genhedlaeth. O'r saint cynnar, heibio i bobl fel William Morgan a William Salisbury. Heibio i'r Cristnogion o ddiar hynny,
gawn ni galw nhw'n John Penryn i plith nhw. Fydd o Williams Pantycelyn, Daniel Rowland a Howell Harris yn eu plith nhw. A felly ni ddod ymlaen, hyd y dyddiau da ni'n byw ynddyn nhw. A da ni'n cofio pobl sydd wedi bod yn ddylanwad arno ni. Pobl fel Martin Luther King, neu pobl fel yr rheini sydd wedi tystio hyd at waed. Yn hanes, yn cenedl ni, yn hanes, yn byd ni. Dietrich Bonhoeffer yn un ohonyn nhw, yn amlwg felly. A thu hwnt i'r rheini, mae yna bobl yn plith ni heddiw, yn dal ati. A da ni'n rhan o'r dyrfa yna. Mae gynno ni etifeddiaeth ryfeddol yn perthyn i ni dros y canrifoedd. Yn rhoi i ni yn hunaniaeth fel disgyblion Iesu Grist mewn byd gwahanol sobor i'r byd yr oedd o ei hun yn byw ynddo fo. Fydd rwy'n yn meddwl yn bydd am y bywyd syml oedd yn Galilea. Hyd yn oed yn Jerusalem o gymharu â Chaerdydd heddiw. Fyddwn ni'n meddwl am y pobl mewn gwlad a thref drwy'r canrifoedd. Maen nhw'n rhan o'n hunaniaeth ni. A da ni'na yn rhannu hefo nhw. Ac yn dwy'n ni gof heno yma wrth y bwrdd. Y cenedlaetha rhain. Sydd wedi mynd o'n blaena ni. Ac am ei bod nhw wedi bod yn ffyddlon. Am ei bod nhw wedi bod yn ffyddlon. Da ni yma heno yn torri bara a gyfed y cwpan. Mae yna undod. A dyna bam bod ti mor sobor o braf i ni. Da ni wedi gadael yn labelu ar ôl heddiw. A da ni wedi dod at yn gilydd. A dewch i ni ddeud, da ni'n trysori ein gilydd. Am yn bod ni'n perthyn ein gilydd. Ac am bod enw a meinc noda Iesu Grist arno ni. So da ni'n dod ac ymdeimlad o etifeddiaeth ragorol dros yr holl ganrifoedd. A ni'na yn ei phasio hi mlaen, cofiwch. Dyna'r ail beth. Peth cyntaf cofio yr Iesu da ni yn ei nabod. Yn ail, cofio yr enw sy'n arno ni. A'r trydydd peth, da ni yma i gael yn bwydo. Gael yn bwydo. I gael yn bwydo a chariad a gras. Cael yn bwydo ar faddeuant a'i oblygiadau. I dafl am aich oddi arf yng ngwar, cofiwch. Nid mwyn i godi o'n ôl drachefn, ond i fynd ymlaen ar yn taith. Da ni yma i ddathlu gobaith y ffydd, a da ni yma i ddathlu llawenydd y ffydd, ac i ddathlu cymod y ffydd. Mae'r geiriau yna i gyd yn dod i'r meddwl, pan da ni'n meddwl am y sacrament sanctaidd o swpar yr arglwydd. A maen nhw'n fwyd i ni. Maen nhw'n bwydo ni. Maen nhw'n bwydo ni yn meddwl Crist. Maen nhw'n bwydo ni yn ffordd Crist. Maen nhw'n bwydo ni yn aberth Crist. Maen nhw'n bwydo ni yn addewid Crist. Yn bwydo ni
a'r ffydd o ddyfodol i wareiddiad yng Nghrist. Bwyd. Mae yna lawer yn y byd hebddo fo. A da ni'n meddwl amdanyn nhw mewn ffordd, ymarferol, corfforol felly. Oes. Ond da ni hefyd yn sylweddoli na fedrwn ni ddim bod yn bobl sydd yn cymeryd effi Blaena Ffestiniog o ddifri, heb yn bod ni'n bobl y torri bara ac yfed y cwpan. Allwn ni ddim bod yn ffynhonnau gras heb yn bod ni'n cael yn bwydo a gras yr arglwydd ac a chariad Duw a chwmni yr ysbryd glân. Mae dod at y bwrdd yn golygu bod ni'n cael treulio munudau yng nghwmni y Drindod Sanctaidd. Bod ni'n agor ein calon a'n meddwl a bod ni'n cael yn cyfoethogi. Yn cyfoethogi. I gyfarfod â sefyllfaoedd amrywiol wrach yn y Gymru, ond sefyllfaoedd sy'n cynnwys effi a'i thebyg. Am rhain ti ydy cael eich gwahodd chi. Fel pobl sydd yn gredinwyr yn yr arglwydd Iesu Grist, i ddod at ei fwrdd o, i gofio amdano fo, i gofio'r etifeddiaeth da ni wedi derbyn ac yn rhan ohoni hi, ac i gael yn bwydo, i'n cryfhau, i fynd nôl i'r Gymru gyfoes. Efo'n gilydd, mwyn gwneud Iesu Grist yn hysbys yng nghyd-destun y blynyddoedd rhain. Dowch at fwrdd yr arglwydd, ac yn ei enw ef ydw i'n estyn y gwahoddiad hwnnw. Amen. Ac i ddod at y bwrdd, Remyn 671. 671. Torwn fara ar yn glinia yn gytun. Torwn fara ar yn glinia yn gytun. A phan rof yn glinia i lawr gan wynebu hael y wawr o Dduw bydrigarog wrth i fi. 671.
Weddiw. Weithiau mae'n talu i ni ein tad nefol fod yn dawel. Fod yn dawel mwyn cofio Iesu. Yn dawel mwyn cofio yr etifeddiaeth a ymddiriedwyd i ni. Yn dawel am fod ni angen bwyd. Bwyd ysbrydol. Fel y gallwn ni drysori ac adeiladu ar y 2 bwynt cyntaf rheini. A nina ar fi'n torri bara a gyfer cwpan. Mae'r elfennau'n siarad efo ni ac yn deud ei stori wrtho ni. Ond tydi dy hun arglwydd yda'r droi yr elfennau rhain yn fara a gwyn bywiol. Yn fwyd i ni drwy'n myfyrdodau a thrwy dy gwmni di. Yn dad, mab ac ysbryd glân wrth y bwrdd hwn. Dy ffwrdd di ydi o. A nina wel yn cael y fath fraint o gael yn bwydo yn feddyliol ac yn ysbrydol gan ein crewr a'n tad, ein gwaredwr a'n harglwydd, a'n galluogwr yn dy waith. Awn yn hunan yn dy law, yn enw Iesu Grist. Amen. Yr arglwydd Iesu, fel y clwson ni, nos y bradychwyd ef, a gymerodd fara. Peth syml, cyffredin, llawn ystyr i ni. Gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd, ac fe'i rhoddodd iddynt. Gan ddweud, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. A i'ch gwael chi gymeryd y bara wrth i chi ei dderbyn o. Ond cadw y cwpan fel y gallwn ni gymryd o efo'n gilydd. Yn arwydd o'r unigolyn ac yn arwydd o'r cwmni, y gymdeithas, y gymuned yng Nghediaddewidion. Chi am ysfarthu?
Yr un funud wedi swperu fe gymorth yr arglwydd y cwpan. Wedi ddodiolch fe'r hanodd ac a ddywedodd, yfwch bawb o hwn. Hwn yw yng ngwaed o'r Testament Newydd a dywellir mwyn llawer. Da ni'n mynd i rannu y cwpana, y gwin, a da ni'n mynd i cymeryd efo'n gilydd. Yfwch bawb o hwn. Bendigedig wyt ti o arglwydd ein Duw. Bendigedig wyt ti ymhlith dy bobl. Bendigedig wyt ti yn ymwneud â ni. Bendigedig wyt ti yn dy eglwys. Bendigedig wyt ti yn y sacrament hwn. A ni'n cael perthyn yng Nghrist. Da ni'n cofio pawb sy'n yn gallu bod wrth y bwrdd heno. Da ni'n meddwl amdanyn nhw. Aelodau ac arweinwyr eglwysi'r ddinas yma. A phobl na wyddon ni ddim am eu hynt o'i helynt nhw yma. Ond eto, mae llew wrth y bwrdd i ddod â nhw ger dy fron di. Mae llew wrth y bwrdd i ni feddwl am yn cenedl a'n pobl yn hunan, newedig yr wythnos hon. Ond mae llew wrth y bwrdd i ni offrymyn gweddi dros ein gwlad. Pobl fel Effi, yn arbennig fel hi, lle bynnag mae yna hiraethu dofn am berthyn a chymuned. A llawer yng nghanol cyfoeth y ddinas, y wlad a'r byd hwn. A tra da ni wrth y bwrdd ein tad, da ni'n cofio
Yr rhai hynny yma rhyfeloedd wedi crebachu eu bywyd nhw. A ni'n cofio'r rheini sy'n am ddifad. Yn brin o gartrefi hyd yn oed. Yn brin o ymgeledd yng nghanol rhyfeloedd rhain. Da ni'n meddwl am yr rheini mewn gwledydd eraill lle mae tlodi ac angen yn gwasgu arnyn nhw. A da ni'n gweddio dros arweinwyr y gwledydd. Yn dyhead ni yw gweld y deyrnas yn mynd ar led. O tyrd ar frys a chawdwr mawr. Dyna'n teimladau ni wrth y bwrdd. A da ni yn eu rhannu nhw efo ti. I'r rhai yda ni yn gwybod bod nhw mewn dyddiau dwys o bryder a gofid, a gofn ac ansicrwydd, a lle bynnag maen nhw. Da ni'n gweddio ar ei ti sy'n holl bresennol i fod yn gysur, yn gadernid ac yn obaith. Yn enw Iesu Grist y gweddio. Amen. Mae'n meddwl bod chi angen y llyfr yma i ganu'r emyn nesaf. Ond dwi yn credu dyla chi, a dyla ni, wir, i ganu o mewn gydag afiaeth. 49 ydy'r emyn. Diolch i ti'r holl alluog ddiw am yr efengil sanctaidd ydy'r geiriau.
Bendith Dew, holl alluog, yn dad, mab, ac ysbryd glân. A fyddo ein plis ac a drigo gyda ni, yn wastad. Amen.
He is with